بالله من الشيطان الرجيم. Aku berlindung dengan Allah Subhanahu wa ta'ala daripada syaitan yang derajat. Bismillahirrahmanirrahim. Dengan nama Allah yang Maha Pemurah lagi Maha Penyayang. وَمَا أَرْسَلْنَا مِنْ قَبْلِكَ إِلَّا رِجَالًا نُوحِي إِلَيْهِمْ مِنْ أَهْلِ الْقُرَى أَفَلَمْ يَسِيرُوا فِي الْأَرْضِ فَيَنْظُرُوا كَيْفَ كَانَ عَاقِبَةُ الَّذِينَ مِنْ وَلَدَارُ الْآخِرَةِ خَيْرٌ لِلَّذِينَ اتَّقَوْا أَفَلَا تَعْقِلُونَ. Dan tiadalah kami mengutus Rasul sebelummu, wahai Muhammad, melainkan orang-orang lelaki dari penduduk bandar yang kami wahyukan kepada mereka. Maka mengapa orang-orang yang tidak mahu beriman itu tidak mengembara di muka bumi supaya memerhatikan bagaimana akibat orang-orang kafir yang terdahulu dari mereka? Dan ingatlah, sesungguhnya negeri akhirat lebih baik bagi orang-orang yang bertakwa. Oleh itu, mengapa kamu wahai manusia tidak mahu memikirkannya? حتى إذا استيأس الرسل وظنوا أنهم قد كذبوا جاءهم نصرنا فنجي من نشاء ولا يرد بأسنا عن القوم المجرمين. Orang-orang yang mendustakan agama Allah itu telah diberi tempoh yang lanjut sebelum ditimpakan dengan azab, hingga apabila Rasul-Rasul berputus asa terhadap kaumnya yang ingkar dan menyangka bahawa mereka telah disifatkan oleh kaumnya sebagai orang-orang yang berdusta, datanglah pertolongan kami kepada mereka, lalu diselamatkanlah sesiapa yang kami kehendaki. Dan ingatlah bahawa azab kami tidak akan dapat ditolak oleh sesiapa pun daripada menimpa kaum yang berdosa. لَقَدْ كَانَ فِي قَصَصِهِمْ عِبْرَةٌ لِأُولِي الْأَلْبَابِ مَا كَانَ حَدِيثًا يُفْتَرَى وَلَكِنْ تَصْدِيقَ الَّذِي بَيْنَ يَدَيْهِ وَتَفْصِيلَ لِكُلِّ شَيْءٍ وَهُدًى وَرَحْمَةً لِقَوْمٍ يُؤْمِنُونَ. Demi sesungguhnya kisah Nabi-Nabi itu mengandungi pelajaran yang mendatangkan iktibar bagi orang-orang yang mempunyai akal fikiran. Kisah Nabi-Nabi yang terkandung dalam Al-Quran bukanlah ia cerita-cerita yang diada-adakan, tetapi ia mengisahkan apa yang tersebut di dalam kitab-kitab agama yang terdahulu daripadanya. Dan ia sebagai keterangan yang menjelaskan tiap-tiap sesuatu, serta menjadi hidayah, petunjuk dan rahmat bagi kaum yang mahu beriman. Sadaqallahul azim. Amat benarlah firman Allah Subhanahu wa ta'ala yang Maha Agung.
Mukhtasar Sahih Al-Bukhari karya Al-Imam Az-Zabidi rahimahullahu ta'ala, nafa'ana bihi wa bi'ulumihi fid dharain, amin Allahumma amin. Muka surat 120, bab 33. Bab hal tunbashu quburu musyrikil jahiliyati wa yuttakhadhu makanuha masjidah. Apakah diperbolehkan menggali kuburan orang-orang musyrik pada zaman jahiliyah dan menggunakannya sebagai tempat mendirikan masjid? An Aisyah radhiyallahu anha anna Habibah wa Salamah radhiyallahu anhuma dhakarata kanisatan ra'aynaha bil Habasyah fiha tasawir فذكرت ذلك للنبي صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم فقال إن أولئك إذا كان فيهم الرجل الصالح فمات بنوا على قبره مسجدا وصوروا فيه تلك الصور فأولئك شرار الخلق عند الله يوم القيامة. Diriwayatkan dari Aisyah radhiyallahu anha, Habibah dan Salamah radhiyallahu taala anhuma pernah melihat sebuah gereja di Ethiopia yang di dalamnya terdapat lukisan-lukisan. Mereka mengatakan hal itu kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dan Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, jika setiap orang yang taat dalam agamanya dari kalangan mereka meninggal, mereka akan membangun sebuah tempat untuk pemujaan di kuburannya dan membuat lukisan-lukisan tentangnya. Mereka adalah seburuk-buruk makhluk di sisi Allah pada hari kiamat. An Anas radhiyallahu anhu qala qadima an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam al-Madinah فنزل أعلى المدينة في حي يقال لهم بنو عمرو بن عوف فقام النبي صلى الله عليه وسلم فيهم 14 ليلة ثم أرسل إلى بني النجار فجاءوا متقلدين سيوفا كأني أنظر إلى النبي صلى الله عليه وسلم على راحلته وأبو بكر ردفه وملأوا بني النجار حوله حتى ألقى رحله بفناء أبي أيوب وكان يحب أن يصلي حيث أدركته الصلاة ويصلي في مرابض الغنم وأنه أمر ببناء المسجد فأرسل إلى ملأ من بني النجار فقال يا بني النجار ثامنوني بحائطكم هذا قالوا لا والله لا نطلب ثمنه إلا إلى الله فقال أنس فكان فيه ما أقول لكم قبور المشركين وفيه خرب وفيه نخل فأمر النبي صلى الله عليه وسلم بقبور المشركين فنبشت ثم بالخرب فسويت وبالنخل فقطع فصفوا النخل قبلة المسجد وجعلوا عضادتيه الحجارة وجعلوا ينقلون الصخر وهم يرتجزون والنبي صلى الله عليه وسلم معهم وهو يقول اللهم لا خير إلا خير الآخرة فاغفر للأنصار والمهاجرة. Diriwayatkan dari Anas radhiyallahu anhu, ketika Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tiba di Madinah, Nabi sallallahu alaihi wasallam turun dari untanya di bahagian atas kota Madinah di tengah-tengah suku yang disebut Banu Amr bin Auf. Nabi sallallahu alaihi wasallam tinggal di sana selama 14 malam. Kemudian suku An-Najjar dikirim untuk mengawal Nabi sallallahu alaihi. Mereka datang dengan bersenjatakan pedang-pedang mereka. Seakan-akan baru saja aku melihat Nabi sallallahu alaihi wasallam duduk di atas rahilah, yakni unta, beriringan dengan Abu Bakar yang berada di belakangnya, dan semua anggota suku An-Najjar mengelilingi Nabi sallallahu alaihi wasallam sehingga Nabi turun di halaman rumah Abu Ayyub. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sangat mencintai salat, dan kapanpun waktu salat tiba, Nabi segera mengerjakannya, bahkan di kandang domba. Di kemudian hari, Nabi sallallahu alaihi wasallam memerintahkan untuk membangun sebuah masjid dan menemui sebahagian orang suku An-Najjar dan berkata kepada mereka, "Wahai suku Najjar, berapa harga tanahmu ini?" Mereka menjawab, "Tidak, demi Allah, kami tidak mengharapkan imbalan untuk tanah ini kecuali dari Allah." Anas menambahkan, di sana terdapat kuburan orang-orang musyrik, sebahagian tanah tidak rata, dan terdapat pohon-pohon kurma. Nabi memerintahkan membongkar kuburan orang-orang musyrik itu dan meratakan sebahagian tanah yang tidak rata dan menebang pohon-pohon kurma. Kami semua mengerjakan apa yang diperintahkan Nabi. Mereka menggunakan batang-batang pohon kurma yang telah ditebang untuk kiblat masjid sebagai dinding, dan mereka menggunakan 2 buah batu sebagai dinding samping masjid.
Para sahabat Nabi SAW membawa batu-batu itu sambil membaca beberapa baris puisi, yakni syair. Nabi ikut bekerja bersama mereka dan berkata, tidak ada kebaikan selain hari akhiratmu ya Allah, maka berikanlah maaf kaum Ansar dan kaum Muhajir, yakni orang-orang yang berhijrah. Hadis yang masuk ketiga hadis kan? Bab as-salah fi mawadhi'il ibil. La. عن ابن عمر أنه كان يصلي على بعيره. تعالى. Bab mengerjakan salat di lapangan unta, yakni tempat-tempat pemberhentian unta. عن ابن عمر رضي الله عنهما أنه كان يصلي على بعيره وقال رأيت النبي صلى الله عليه وسلم يفعله. Diriwayatkan dari Nafi, aku melihat Ibnu Umar mengerjakan salat dan menyimpan untanya sebagai sutra pembatas di depannya. Dan dia berkata, aku pernah melihat Nabi Muhammad SAW mengerjakan hal yang sama. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, nawayna at-ta'allum wa at-ta'lim, tadhakkur wa at-tadhkir wa an-naf'a wal intifa' wal ifada wal istifada wal hath ala tamassuki bi kitabillah وسنة نبيه والدلالة إلى الخير والدعاء إلى الهدى ابتغاء مرضات الله وقربه وثوابه آمين اللهم آمين. Hadirin hadirat muslimin muslimat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, pada penghujung surat Yusuf sebentar tadi Allah Subhanahu wa taala mengakhiri surat itu dengan ajakan untuk mengambil iktibar. Laqad kana fi qasasihim ibrah li ulil albab. Sesungguhnya di dalam kisah-kisah mereka ada ibrah. Laqad kana fi qasasihim imam li ulil albab. Sesungguhnya terdapat pada kisah-kisah, khususnya kisah Yusuf yang disebutkan dalam surat itu, dalam Al-Quran, ibrah, yakni pelajaran liulil albab, bagi orang yang berakal. Dijadikan oleh Allah Subhanahu wa taala salah satu wasilah di dalam mentarbiyah adalah melalui kisah, melalui sejarah. Oleh sebab itu banyak sekali di dalam Al-Quran, di berbagai ayat, di berbagai surat, Allah menceritakan tentang kisah para nabi, bahkan diulang-ulang, khususnya kisah Nabi Musa alaihi wa ala nabiyina afdhalus salatu wassalam. Disebabkan rahasia daripada setiap kisah itu yang ada tunjuk ajar dan pelajaran. Oleh sebab itu ketika seseorang membaca kisah-kisah para nabi atau kisah-kisah yang ada di dalam Al-Quran, hendaklah dijadi iktibarnya, karena itu matlamat utama kenapa Allah menceritakan dalam Al-Quran kisah para nabi, bukan hanya untuk tahu sejarah apa yang berlaku, tetapi untuk mengambil iktibar. Itu adalah matlamat utama daripada kisah yang diceritakan oleh Allah Subhanahu wa taala dalam Al-Qur'anul Karim. Mudah-mudahan surat Yusuf yang kita sudah baca sekian lama dan kita khatamkan pada hari ini, mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala yang telah mengakhiri surat itu dengan rayuan untuk mengambil iktibar, moga-moga Allah Subhanahu wa taala menjadikan kita semua dalam golongan orang-orang yang mengambil iktibar, insyaallah. Amin Allahumma amin. Hadis yang diriwayatkan oleh Imam Al-Bukhari bercerita tentang adakah boleh menggali kubur orang-orang musyrik dan dijadikan tempat kubur itu, tampak kubur itu sebagai masjid. Kubur adalah bahagian daripada tempat yang manusia akan kembali ke tempat itu, dan ianya adalah merupakan hak setiap insan untuk dijaga tubuh badannya dan tidak dibiarkan bila mana sudah meninggal dunia, melainkan diselamatkan dengan dikebumikan. Sehingga para fuqaha memberikan penjelasan panjang lebar berkenaan dengan hak tubuh badan ini. Walaupun jasad orang bukan Islam adalah hendaklah dikebumikan
sebagai hak yang ditetapkan oleh Allah kepada insan yang sudah meninggal dunia. Hanya yang menjadi pembahasan adalah tentang kafir harbi, orang kafir yang memerangi. Adakah wajib bagi kita mengebumikan atau tidak? Adapun kafir zimmi, bila mana meninggal dunia dan tidak ada orang lain yang menguruskan kecuali di situ orang Islam mesti menguruskan jasadnya, dikebumikan. Adapun kafir harbi adalah diperbolehkan untuk dikebumikan dan bukan wajib untuk menguburkan, disebabkan oleh karena ianya adalah memerangi kepada kaum muslimin. Di antara perkara yang ditunjukkan oleh Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam kepada kafir harbi ketika dalam peperangan Badar. Dalam peperangan Badar, baginda Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam setelah menguburkan jasad para syuhada kaum muslimin, baginda Rasulullah memerintahkan kepada kaum muslimin untuk mengangkat jasad orang-orang musyrik yang mereka memerangi kepada Nabi SAW yang mati dalam peperangan Badar. Kata baginda Rasulullah mengatakan, angkatlah jasad-jasad mereka ini jangan sampai menjadi santapan atau makanan kepada binatang buas. Dihormati walaupun jasad itu jasad orang-orang yang memerangi Allah dan Rasulnya dan memerangi kepada kaum muslimin, tapi dia adalah seorang insan juga yang Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman dalam Al-Quranul Karim tentang ciptaan manusia ini secara amnya adalah walaqad karramna bani Adam. Kami muliakan bani Adam, anak-anak Adam ini, yakni daripada sekian ramai makhluknya. Dan dengan demikian baginda Rasulullah mengajak kepada kaum muslimin, memerintahkan kepada kaum muslimin untuk mengangkat jasad orang-orang kafir dan diletakkan di perigi Badar. Dijadikan perigi itu sebagai kubur kepada mereka. Tujuannya adalah untuk menghormati jasad insan walaupun dia seorang kafir, untuk tidak dimakan oleh binatang buas. Yang ini adalah merupakan penghinaan kepada karamah insaniyah, kehormatan insan sebagai insan, ya, terlepas daripada iman dan tidaknya. Maka baginda Rasulullah memerintahkan kepada para sahabat untuk mengangkat jasad mereka kaum musyrikin dan diletakkan di dalam perigi Badar. Ini adalah menceritakan tentang bagaimana manusia itu mempunyai hak walaupun sudah meninggal dunia. Oleh sebab itu syarak menetapkan kewajiban kepada orang yang hidup supaya memberikan hak orang yang mati dengan 4 perkara. Yang pertama adalah memandikan, yang kedua adalah mengkafankan, yang ketiga adalah mensalatkan bila mana dia orang Islam, yang keempat adalah menguburkan. 4 perkara ini adalah hak yang ditetapkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, oleh syarak yang dibawa oleh baginda Rasulullah kepada orang yang sudah meninggal dunia. Maka dengan demikian, salah satu daripada hak orang yang sudah meninggal dunia adalah dikebumikan. Kubur diambil firman Allah Subhanahu wa Ta'ala dalam Al-Quran, minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra. Daripada tanah kami ciptakan kamu, kepada tanah kami kembalikan kamu, dan daripada tanah kami bangkitkan kamu. Isyarat daripada Allah tentang bagaimana manusia bila mana meninggal dunia adalah dikuburkan. Sejarah penguburan manusia ini bermula daripada sejarah pertama manusia ada di atas muka bumi, yaitu pergaduhan yang terjadi antara Qabil dengan Habil. Yang setelah Qabil membunuh kepada Habil, tak tahu apa nak buat dengan jasad saudaranya itu.
maka Allah Subhanahu wa ta'ala menghantarkan 2 burung gagak yang bergaduh, sehingga satu daripadanya mati. Maka burung gagak yang hidup itu gali tanah, lalu kemudian menguburkan burung gagak yang mati. Maka kata Qabil mengatakan, celaka aku, a'ajaztu, adakah aku ini lemah dan tidak mampu an akuna mithla hadzal ghurab, untuk menjadi seperti burung gagak ini, fa'wari sawata akhi, dan untuk menyembunyikan, menguburkan sawata akhi, yang dimaksudkan adalah jasad saudaraku, yakni yang dimaksudkan adalah Habil. Maka bermulalah di situ dikuburkan. Oleh siapa? Oleh Qabil ketika menguburkan Habil. Ini sejarah pertama manusia dikuburkan di atas muka bumi ini adalah terjadinya pergaduhan dan perkelahian antara Qabil dengan Habil. Orang pertama yang dikuburkan adalah Habil. Dengan demikian kita memahami bahwasanya insan ini daripada tanah dicipta, kepada tanah dikembalikan, dan juga daripada tanah akan dibangkitkan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Hada berkenaan dengan hak manusia bila mana sudah meninggal dunia. Baik, dalam hadis ini berbicara tentang menggali kubur, Intipati daripada orang itu dikuburkan, sebagaimana saya jelaskan pada awal tadi, untuk menjaga kehormatan insan. Selain daripada insan itu dicipta daripada tanah dan kembali juga kepada tanah. Dalam mazhab Imam Syafi'i, digalakkan orang kalau menguburkan orang lain, galian kubur itu dalam. Sehingga ukurannya adalah seorang kalau berdiri setinggi badan orang yang normal, tambah lagi satu tangan ke atas setinggi itulah. Apa tujuannya? Tujuannya adalah agar supaya tidak mudah untuk digali oleh binatang untuk dimakan jasad seseorang itu. Dan yang kedua, untuk mengelak daripada bau yang tidak sedap untuk keluar, sehingga boleh mengganggu orang yang masih hidup atau persekitaran. Maka dengan untuk mengelak daripada jasad itu digali oleh sesiapapun juga, oleh binatang ataupun sesiapapun juga yang ingin menodai kehormatan manusia, dan juga untuk melindungi persekitaran itu daripada bau yang tidak sedap boleh mengganggu sekeliling, maka diperintahkan untuk mendalamkan galian kubur demi untuk menghormati yang mati, untuk tidak digali, dan menghormati yang hidup agar supaya tidak terganggu dengan bau yang tidak sedap kepada orang yang sudah meninggal dunia. Oleh karena demikian, kubur hendaklah didalamkan bila mana menguburkan. Oleh sebab itu kita melihat ketika dalam sejarah ketika peperangan Uhud terjadi dan kaum muslimin itu dikuburkan, setelah beberapa tahun kemudian berlaku banjir, dan banjir itu mengeluarkan kembali jasad para syuhada. Waktu itu galiannya itu adalah tidak terlalu dalam, disebabkan kaum muslimin waktu itu sedang berada dalam keadaan kepayahan setelah berperang. Maka ketika dinampak kembali jasad mereka para syuhada Uhud, digali kembali jasad mereka dan ditempatkan di tempat yang lebih selamat, yaitu tempat yang sekarang ada di tanah Uhud. Awalnya bukan di situ, tapi ada beberapa tempat yang berasingan lah, kemudian disatukan di tempat yang sekarang sudah sedia ada. Digalinya dan dipindahkannya ke tempat yang selamat semata-mata adalah untuk menghormati jasad kaum muslimin, khususnya mereka para syuhada yang ketika itu walaupun sudah bertahun-tahun lamanya tapi masih kekal dan utuh dan tidak dimakan oleh tanah, sebagaimana janji yang telah diberitahukan oleh Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam kalau jasad para anbiya itu jasad para syuhada adalah akan kekal utuh di dalam kuburnya. Dan ini satu penghormatan yang diberikan oleh Allah Subhanahu Wa Taala kepada mereka para syuhada,
termasuk juga kepada para anbiya, yang mana baginda Rasulullah bersabda, innallaha harrama 'alal ardi an ta'kula ajsadal anbiya. Sesungguhnya Allah mengharamkan kepada bumi atau tanah untuk memakan jasad para nabi, yakni jasad para nabi kekal, tak disentuh oleh tanah untuk dimakan oleh tanah, dijaga oleh Allah Subhanahu wa taala. Demikian para syuhada, demikian orang yang hafal Quran, dan beberapa kedudukan orang-orang tertentu yang dijaga tubuh badannya dan jasadnya oleh Allah Subhanahu wa taala untuk tidak dimakan oleh tanah. Digali kubur itu diperbolehkan dengan beberapa sebab. Selain daripada sebab-sebab itu, ditinjau dengan kaidah-kaidah yang lain. Contohnya, dalam mazhab Imam Syafi'i, menggali kubur diperbolehkan dengan beberapa sebab. Yang pertama, bila mana jasad yang dikuburkan belum dimandikan. Karena hak si mati adalah dimandikan. Kalau dikuburkan sebelum dimandikan, dalam hal ini yang akan berdosa yang hidup, karena tidak menunaikan hak si mati. Yang saya sebutkan tadi, hak si mati ada berapa? Ada 4 tadi kan? Mandi, kafan, sholat, kubur. Bila mana tidak dikuburkan, tidak dikuburkan pula, tidak dimandikan, maka hendaklah digali untuk dimandikan. Berbeza kalau si mati tidak disolatkan. Kalau si mati tidak disolatkan lalu dikuburkan, orang masih boleh sholat di atas kuburnya. Seperti mana baginda Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam pernah sholat ketika seorang wanita, saya ingat Ummu Mihjan namanya, dia yang selalu menyapu membersihkan masjid. Ketika meninggal dunia, Nabi tak tahu dan terus dikebumikan. Maka Nabi datang ke kuburnya dan sholat jenazah di situ, walaupun sudah dikebumikan. Kemudian yang boleh untuk menggali kubur bila mana kubur atau mayat itu tidak dihadapkan kepada al-qiblah, maka boleh digali dan mesti digali untuk dihadapkan kepada al-qiblah. Sebab itu adalah hak si mati tadi dalam kuburnya, mesti menghadap kepada al-qiblah. Yang ketiga, boleh menggali kubur bila mana ada harta yang dikubur bersama dengan si mati dan dituntut oleh ahli warisnya. Maka dalam hal ini boleh digali kuburnya untuk diambil harta yang menjadi hak milik kepada ahli waris. Yang keempat, boleh menggali kubur bila mana kubur atau mayit itu adalah perempuan yang hamil yang dijangka janin yang dalam kandungannya masih hidup. Maka dalam ini wajib untuk gali kubur untuk menyelamatkan janin yang ada dalam kandungan si mati, karena menyelamatkan yang hidup adalah merupakan satu kewajiban. Dalam hal-hal seumpama ini adalah mesti untuk menggali kubur disebabkan oleh kerana terkait dengan hak orang lain. Yang terjadi dalam bab pembahasan kali ini adalah menggali kubur kaum musyrikin jahiliyah. Dalam hadis yang pertama, baginda Rasulullah SAW daripada Siti Aisyah, katanya, anna Ummu Habibah wa Ummu Salamah. Ummu Habibah istri Nabi, Ramlah binti Abi Sufyan. Ummu Habibah nama sebenarnya adalah Ramlah binti Abi Sufyan, putri kepada Abu Sufyan. Kemudian yang kedua adalah Ummu Salamah. Ummu Salamah namanya Hindun Al-Makhzumiyah. Nama sebenarnya Ummu Salamah Hindun. Kedua-dua adalah istri Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Ummu Habibah ini dahulu dinikahi oleh seorang yang ketika menikah dengannya berhijrah ke Habasyah, lalu suaminya itu memeluk agama Kristen, Tanassar, memeluk kepada agama Kristen. Sementara Ummu Habibah adalah orang Islam. Maka dalam hal ini tidak sahlah pernikahan bila mana yang lelaki itu Kristen, yang perempuan adalah orang Islam. Berbeza kalau sebaliknya. Kalau yang lelaki
Muslim, yang perempuan Kristen, maka dalam hal ini hukum pernikahannya adalah sah, sebagaimana dalam Al-Quranul Karim bahwasanya sah pernikahan dengan ahli kitab Yahudi ataupun Kristen, seperti mana halal sembelihan daging mereka. Di dalam Al-Quran dinyatakan demikian, yang hanya berbeza pandangan siapakah identiti ahlul kitab. Itu yang menjadi pembahasan lebar panjang antara para ulama. Adakah yang sekarang ahlul kitab itu termasuk ahlul kitab orang yang beragama Yahudi ataupun Kristen, termasuk daripada ahlul kitab ataupun bukan? Pembahasannya panjang lebar, bukan bab kita nak bahaskan tentang mereka pada malam hari ini. Ketika suaminya Tanassar, memeluk kepada agama Kristen, maka terpisahlah mereka berdua. Suaminya terpengaruh dengan agama yang ada di negeri Habasyah. Ketika itu agama yang ada di negeri Habasyah adalah Kristen, termasuk An-Najasyi ketika itu awalnya adalah beragama Kristen sebelum memeluk kepada agama Islam. Ketika suaminya itu memeluk agama Kristen, maka Ummu Habibah atau Ramlah ini terpisah dengannya. Ketika Nabi mendengar, maka Nabi SAW merisik dan meminang khitbah dengan Ummu Habibah atau Ramlah, dan dinikahkan oleh An-Najasyi setelah memeluk kepada agama Islam dengan diwakilkan bagi dari Madinah. Ummu Habibah atau Ramlah ada di mana? Di Habasyah, dinikahkan oleh An-Najasyi dan berjumpa dengan Nabi SAW ketika berhijrah ke kota Madinah. Disitulah baru bersama dengan baginda Rasulullah SAW. Ini kisah pernikahan Ummu Habibah dengan baginda Rasulullah yang nama sebenarnya adalah Ramlah. Tengok motif daripada Nabi menikahi kepada Ummu Habibah, karena Ummu Habibah awalnya berstatus sebagai seorang istri, tetapi karena suaminya sudah memeluk kepada agama Kristen dan berpisah dan dia seorang diri, Nabi ingin menyelamatkan seorang perempuan yang ditinggalkan oleh suaminya disebabkan memeluk kepada agama Kristen. Maka Nabi ingin menjaga kehormatannya, dinikahi oleh Nabi SAW. Ini Ummu Habibah. Yang kedua Ummu Salamah. Ummu Salamah ini nama sebenarnya adalah Hindun al-Makhzumiyah. Termasuk daripada orang pertama yang beriman kepada baginda Rasulullah bersama dengan suaminya Abu Salamah dan juga anaknya Salamah. Ketika datang perintah untuk berhijrah, dan Ummu Salamah ini termasuk daripada orang yang berhijrah ke Habasyah sebelum berhijrah ke kota Madinah. Ketika datang perintah berhijrah ke kota Madinah, maka Ummu Salamah dengan suaminya berazam untuk keluar dan berhijrah. Ahli keluarga kedua belah pihak ketika mendengar keduanya akan berhijrah, masing-masing menahan keluarganya untuk melarang daripada berhijrah. Keluarga Ummu Salamah melarang dan Ummu Salamah untuk berhijrah, keluarga Abu Salamah melarang Abu Salamah untuk berhijrah. Abu Salamah berjaya melepaskan diri daripada tangkapan ahli keluarganya, sehingga berjaya untuk melarikan diri dan meneruskan perjalanan untuk berhijrah. Sementara Ummu Salamah sebagai seorang perempuan tidak terdaya untuk melepaskan diri dan ditangkap oleh ahli keluarganya untuk dibawa kembali ke rumahnya. Sementara keluarga kedua belah pihak, keluarga Abu Salamah dan keluarga Ummu Salamah, berebut untuk mengambil sebenarnya Salamah, anaknya. Abu Salamah terlepas, Ummu Salamah kena tangkap. Dua keluarga berebut nak ambil Salamah, anaknya. Maka keluarga Abu Salamah berjaya untuk mengambil Salamah. Maka dengan demikian terpisahlah suami dengan istri dan kedua-dua daripada anaknya. Abu Salamah melangsungkan perjalanan ke kota Madinah. Ummu Salamah kembali ke rumahnya, ditangkap, dipenjarakan. Salamah putranya ada bersama dengan keluarga Abu Salamah. Hari-hari Ummu Salamah susah, sedih hati, menangis, merayu kepada Allah Subhanahu wa taala, sampai pada akhirnya keluarga Ummu Salamah putus asa untuk memaksa supaya Ummu Salamah ini kufur daripada agama Rasulullah, tak percaya. Kata mereka mengatakan,
Kenapa kita nak susah-susah nak penjarakan atau nak pisahkan seorang ibu daripada anaknya? Kalau dia sudah tidak boleh untuk dipaksa keluar daripada agama Muhammad, ya sudah, biarkan apa macam mana. Maka pada akhirnya mereka pun melihat keadaan dan Ummu Salamah yang terpisah daripada suaminya, terpisah daripada anaknya, pada akhirnya dilepaskan, dan juga Salamah juga diserahkan kepada ibunya. Salamah pada akhirnya diserahkan kepada ibunya, dan mereka berhijrah menuju ke kota Madinah. Waktu itu tidak ada apa-apa perjalanan daripada Mekah ke Madinah. Waktu itu amat mencabar, lebih lagi bila mana yang berhijrah adalah seorang perempuan, seorang diri. Tapi karena azam untuk mentaati perintah Nabi yang mewajibkan berhijrah ketika itu, Ummu Salamah pun keluar untuk berhijrah dengan menaiki onta yang disediakan oleh ahli keluarganya, yang pada akhirnya bekalan yang disiapkan pun sudah siap, melangsungkan perjalanan. Di perjalanan jumpa dengan seorang kafir Quraisy. Ditanya, mau kemana? Katanya, aku akan berjumpa dengan suamiku, yakni Abu Salamah. Kata seorang kafir yang mengatakan tidak sepatutnya seorang perempuan berjalan seorang diri yang akan terancam keselamatannya. Maka dia hantarkan Ummu Salamah sampai ke Quba. Seorang kafir. Selama perjalanan berhari-hari, Ummu Salamah menceritakan, itu orang kafir pun tak pernah sedikit pun mengurang kepada Ummu Salamah, walaupun tak ada orang, walaupun dia seorang bukan Islam. Apa agaknya zaman kita sekarang, orang Islam dengan orang Muslim dengan Muslimah pula, sampai kena tangkap berkhalwah di mana-mana. Orang kafir tidak mengurang perempuan Islam, dihantarkan ke tempat perjalanan sampai selamat tanpa diganggu. Sampai sudah kawasan yang dekat dengan Quba. Waktu itu Abu Salamah ada di Quba. Kata si kafir mengatakan kepada Ummu Salamah, suami kamu ada di sini. Karena sudah dekat. Dan dekat situ diminta meneruskan perjalanan orang kafir untuk patah balik pergi ke kota Mekah, menghantarkan, menjaga kehormatan seorang perempuan yang ingin melangsungkan perjalanan yang berhijrah, walaupun beza agama, tapi perasaan kemanusiaan, perasaan insaniyah itu sendiri ada sebagai sifat naluri dan fitrah yang diletakkan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada insan. Di situ jumpa dengan Abu Salamah, yang pada akhirnya hidup bersama dengan Abu Salamah, yang pada akhirnya pun Abu Salamah meninggal dunia. Maka Ummu Salamah mengatakan, aku akan tunjuk bagaimana aku ini susah hati ditinggalkan oleh Abu Salamah, yakni sayang sangat dengan suaminya. Maka dia pun nak tunjuk sedih. Orang dahulu kesan-kesan daripada jahiliyah masih ada, yakni kalau orang itu ada ahli keluarganya meninggal, biasanya pukul-pukul muka ataupun koyak-koyak baju ataupun mengatakan kata-kata yang menunjukkan tidak ridha, tidak puas hati dengan apa yang terjadi. Kadang-kadang sampai melampaui batas lah. Melihat dalam hadis Nabi bersabda, laisa minna man latama al-khududa wa syaqqal juyub. Bukan golongan kami orang yang pukul-pukul muka ataupun koyak-koyak baju ataupun mengatakan kata-kata di luar yang diridhai oleh Allah, kata-kata yang tidak terimalah dengan ketentuan qada dan qadarnya Allah Subhanahu wa taala. Itu perkara banyak berlaku di zaman itu yang diperbetulkan, diluruskan oleh al-Islam. Diperbolehkan menangis, diperbolehkan bersedih, tetapi tidak boleh untuk lebih daripada batasannya, yang tidak melampaui batas, tidak sampai memukul ataupun berguling-guling ataupun tidak terima dengan ketentuan qada qadarnya Allah Subhanahu wa taala. Nabi menangis ketika putranya meninggal dunia, wahakala. Diperbolehkan tetapi tidak melebihi daripada batasan. Ummu Salamah ketika berazam untuk berbuat demikian, Nabi mendengar. Maka kata baginda Rasulullah beritahu kepada dia supaya membaca doa, Allahumma jurni fi musibati wa khlufni khairan minha. Ya Allah, berikan ganjaran kepada musibah yang menimpa kepada aku, yakni gantikan dengan berikan kepadaku ganjaran dan gantikan untuk aku yang lebih baik daripada musibah ini.
Maka Ummu Salamah ketika mendengar nasihat daripada Nabi demikian, maka Ummu Salamah pun melakukan, mentaati perintah Nabi SAW. Doa itu pun dibaca. Selesai daripada iddah Ummu Salamah, tak lama daripada itu datang risikan daripada Nabi SAW meminang kepada Ummu Salamah untuk dinikahi oleh baginda Rasulullah. Awalnya risikan itu atau pinangan itu ditolak oleh Ummu Salamah dengan beberapa sebab. Katanya, ya Rasulullah, saya ini sudah tua, tak layak nak menikah dengan engkau. Yang kedua, saya ini banyak anak. Yang ketiga, saya ini punya sifat cemburu kuat. Sementara Nabi ada istri yang lain. Kata baginda Rasulullah, adapun kamu ini sudah tua, saya sudah tua juga. Adapun kamu banyak anak, saya pun juga banyak anak. Adapun kamu punya sifat cemburu kuat, aku berdoa kepada Allah, semoga Allah mengangkat sifat cemburu kamu. Setuju Ummu Salamah kawin dengan baginda Rasulullah SAW. Benarlah apa yang telah didoakan oleh Ummu Salamah yang mengatakan, ya Allah, berikan kepadaku ganjaran atas musibah yang menimpa aku dan gantikan aku yang lebih baik. Nabi tentunya lebih baik daripada Abu Salamah. Berkat ikut Nabi SAW. Ada Ummu Salamah. Nah, kedua-dua Ummu Habibah dan Ummu Salamah pernah berada di Habasyah dahulu. Habasyah sebagaimana saya katakan adalah sebuah negeri yang majority ketika itu penduduknya adalah beragama Kristen. Dengan demikian rumah-rumah ibadah yang ada di situ, baik itu gerejanya dan rumah-rumah ibadah yang lainnya, dihiasi dengan berbagai macam hiasan. Di antaranya adalah patung-patung atau patunglah yang diletakkan di gereja-gereja mereka. Kemudian kata Ummu Habibah dan Ummu Salamah mengingati tentang dahulu ketika berada di Habasyah, ketika melihat kepada kanisah gereja yang ada di situ, lalu kemudian di situ ada tasawir, yakni gambar-gambar yang ada di di gereja. Fadzakarata dzalika lin Nabi sallallahu alaihi wasallam, lalu diceritakan hal yang sedemikian oleh mereka berdua kepada baginda Rasulullah. Kata baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sesungguhnya mereka itu, yakni golongan Kristen itu, idza kana fihim rajulun saleh, kalau ada di tengah-tengah mereka orang yang saleh, famat, meninggal dunia, banau ala qabrihi masjidan, membangun di atas kuburnya masjid. Wasawwaru fihi tilkas suwar, lalu menggambar di tempat ibadah itu gambar-gambar mereka, yani gambar-gambar orang yang saleh tadi. Wa ulaika syirarul khalqi indallahi yaumil qiyamah, mereka itu adalah seburuk-buruk manusia di sisi Allah di hari kiamat. Al-Imam Al-Bukhari juga meletakkan, atau Imam Ibnu Hajar dalam Kitab Fathul Bari ketika mensyarahkan hal sedemikian juga meletakkan hadis daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam, la'anallahu al-yahuda ittakhadhu qubur anbiya'ihim masajida. Allah melaknat kepada bangsa Yahudi yang menjadikan kubur-kubur nabi-nabi mereka sebagai masjid. Wa ma yukrahu minas salati fil qubur, dan bab ini juga terkait dengan bab hukum salat di kubur adalah makruh. Wara'a Umar bin Khattab, dan satu hari Sayyidina Umar bin Khattab radhiyallahu anhu melihat Anas bin Malik yusalli inda qabrin, salat di kubur. Faqala al-qabra, Sayyidina Umar menegur, kubur, walam ya'murhu bil i'adah, tapi Sayyidina Umar tidak memerintah kepada Anas bin Malik untuk mengulang salatnya, yakni salatnya pun sah walaupun dilakukan di kubur, tetapi
tidak diperintahkan untuk mengulang karena sudah memang sah. Hanya hukum sholat di kubur itu apa? Sebelum kita bahaskan tentang menggali kubur tadi, kubur kaum musyrikin, ada beberapa tempat yang dilarang oleh Nabi SAW kita sholat di tempat itu. Larangan itu adalah bersifat makruh. Larangan itu bersifat makruh, yakni hukumnya makruh. Seperti sholat di mazbalah, tempat orang buang sampah, atau majzarah, tempat orang sembelih binatang, atau hammam, tempat orang buang najis, atau kubur, atau tempat peribadatan Yahudi dan Kristen. Ini bahagian daripada tempat-tempat yang dilarang oleh Nabi SAW untuk sholat di dalamnya. Ulama menafsirkan tentang maksud larangan Nabi itu apa. Kita di dalam kaidah usul fiqh, perintah dan larangan, ada kalanya perintah itu mengandung arti kewajiban, ada kalanya perintah itu anjuran, ada kalanya perintah itu mubah, harus. Walaupun semuanya perintah. Contohnya Allah SWT berfirman dalam Al-Quranul Karim, dalam surat Al-Jumu'ah itu, فَإِذَا قُضِيَتُ الصَّلَاةُ فَانْتَشِرُوا فِي الْأَرْضِ وَابْتَغُوا مِنْ فَضْلِ اللَّهِ. Bila mana kamu selesai sholat Jumat, fantashiru, bertebaralah kamu di atas muka bumi ini untuk mencari rezeki dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bukankah di sini ada perintah untuk kita bertebaran di atas muka bumi untuk bekerja? Apakah perintah itu wajib, ataupun perintah itu anjuran, ataupun perintah itu bersifat perkara yang harus? Kalau diartikan setiap perintah itu mesti artinya wajib, orang selepas sholat Jumat kalau tak pergi kerja dia berdosa. Tapi karena perintah itu bukan perintahnya wajib tapi bersifat anjuran, maka dalam hal ini kalau selepas sholat Jumat Anda balik rumah nak tidur, silahkan saja. Sebab perintahnya di situ adalah mengandungi arti anjuran. Ada kalanya perintah menjadi satu perintah yang menunjukkan harus. Seperti baginda bersabda, "Shallu fi marabidil ghanam." Salatlah kamu di tempat kandang kambing atau tempat kamu membalakan kambing. Ada perintah di situ kan? Shallu, salatlah kamu. Adakah bermakna di sini kita diperintahkan wajib salat di kandang kambing? Ataupun digalakkan untuk sholat di kandang kambing, yang mana kita tahu tempat kambing itu di situ ada najis dan segala. Ataukah di sini maksudnya boleh sholat di tempat yang dimana kita gembalakan kambing di situ? Perintah ada, tapi menunjukkan arti boleh. Tentunya bukan maknanya tempat kambing itu dengan najisnya kita sholat di situ, tidak. Tentunya tak ada najis, tapi kawasan itu terdedah kepada adanya najis. Dengan demikian perintah itu bukan menunjukkan satu perintah dalam bentuk kewajiban ataupun dalam bentuk anjuran, tetapi dalam bentuk harus. Ada perintah juga di dalam Al-Quran atau dalam hadis yang artinya dalam wajib, seperti idza nudiya lis-salati min yaumil jumu'ati fas'au ila dzikrillah. Kalau diserukan kepada kamu seruan azan pada hari Jumat, maka kamu hendaklah merespon seruan itu. Di sini kewajiban untuk merespon seruan panggilan azan pada hari al-Jumu'ah, wa dzarul bai', dan tinggalkan segala jual beli. Seperti mana dalam perintah itu ada menunjukkan arti wajib, ada kata arti sunnah, ada kata artinya adalah harus. Demikian juga dalam larangan. Ada kadang-kadang larangan namanya makruh lit tahrim, yakni makruh yang dekat kepada haram. Ada makruh lit tanzih, yaitu makruh yang sifatnya
tidak kepada haram, hanya tidak digalakkan. Larangan-larangan yang ada di dalam nas juga ada kalanya larangan itu haram, ada kalanya larangan itu adalah makruh, ada kalanya larangan itu dalam bentuk anjuran. Dan dalam hal ini yang dapat mengesan tentang larangan itu apa bunyinya, wajib untuk meninggalkan atau makruh, adalah dalam kaidah-kaidah disebutkan oleh para al-ulama. Dalam hadis ini diceritakan tentang larangan untuk salat di beberapa tempat yang saya katakan tadi, ya, di tempat sembelih binatang, kubur, dan juga sampah dan seterusnya. Larangan itu kata ulama mempunyai makna larangan makruh, yakni larangan salat di tempat-tempat tadi yang kalau salat di situ tidak haram tapi hukumnya adalah makruh. Walihada dalam saya ingat dalam Tuhfatul Ahwadhi Syarah Imam Tirmidzi diceritakan tentang ada 3 orang yang pernah sholat di gereja. Salah seorang daripada mereka Umar bin Abdul Aziz, Abu Musa al-Ash'ari, satu orang lagi, siapa itu? Dalam hal ini, walaupun ada larangan daripada Nabi untuk salat, salah satunya adalah di tempat peribadatan seperti gereja dan peribadatan orang-orang Yahudi, larangan itu adalah bersifat karahah, yakni makruh, bukan larangan bersifat haram, disebabkan oleh karena beberapa sahabat seperti Abu Musa al-Ash'ari dan juga Sayyidina Umar bin Abdul Aziz yang pernah salat di gereja, yang menunjukkan tetap tapak asalnya itu adalah merupakan bumi Allah Subhanahu wa taala, yang mana baginda Rasulullah bersabda, "Wuju'ilat liyal ardu masjidan wa turabuha tahura." Dijadikan untuk saya, yakni untuk saya di sini, untuk Nabi dan umatnya tentunya lah, bumi ini tempat untuk sujud, maknanya sah untuk salat di mana sahaja. Seperti tempat mana? Tempat pengembalaan kambing pun juga, itu pun bumi Allah Subhanahu wa taala, hanya saja najisnya kena dibersihkan, karena syarat sah salat adalah suci daripada najis pada badan, pakaian, dan tempat. Kotoran binatang termasuk kambing pun adalah bahagian daripada perkara yang najis. Kalau ada najisnya dibersihkan, tapak yang kosong itu sudah daripada najis, di situ kita boleh salat walaupun itu bekas daripada kambing diternakan di situ. Dan ini berbicara tentang makna larangan Nabi SAW untuk salat di beberapa tempat tadi. Sebahagian yang lain mengatakan bahwasanya larangan untuk salat di gereja itu dalam bentuk makruh bila mana di gereja itu ada lukisan-lukisan ataupun ada patung-patung yang diletakkan di situ. Itulah letak karahah, disebabkan oleh karena adanya unsur ta'zim kepada selain Allah Subhanahu wa taala. Maka ini perbezaan ulama berkenaan dengan sholat di tempat-tempat yang saya jelaskan tadi. Adapun sholat di kubur dilarang pun juga larangannya dalam bentuk karahah, makruh sholat di kubur. Walaupun Anas bin Malik pernah melakukan sholat di kubur, ya, dalam hal ini sah sholat di kubur, hanya digalakkan untuk tidak melakukan sholat di kubur disebabkan oleh karena risau daripada tergelincir kepada satu sikap mengagungkan kubur daripada Allah Subhanahu wa taala, maka mengelakkan daripada hal-hal yang sedemikian. Karena kita di dalam salat ini digalakkan untuk fokus kepada Allah Subhanahu wa taala, apa saja yang boleh mengganggu khusyuk kita kepada Allah maka hendaklah dielakkan. Oleh sebab itu kenapa tidak digalakkan masjid itu terlalu dihiasi cantik, khususnya tempat imam. Disebabkan oleh karena kalau terlalu cantik dengan ukirannya, dengan apa, tengah sholat apa ayat itu dibaca Bismillahirrahmanirrahim, sementara dia menghadap kepada Allah Subhanahu wa taala. Oleh karena perkara-perkara itu boleh melalaikan orang atau mengalihkan seseorang daripada fokus kepada Allah, maka tidak digalakkan hal-hal sedemikian terjadi, karena boleh mengalihkan khusyuk seseorang daripada menghadap kepada Allah Subhanahu wa taala. Kenapa tidak
digalakkan atau makruh seseorang kalau sholat memakai baju yang ada gambarnya, ada tulisannya yang macam-macam, mengganggu kepada orang yang di belakang. Itu pun juga mengalihkan pandangan orang daripada khusyuk kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ke semua perkara yang boleh mengganggu seseorang daripada khusyuk kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala hendaklah dielakkan. Dari sholat yang boleh mengganggu seseorang daripada membesarkan Allah Subhanahu wa Ta'ala adalah juga dielakkan. Oleh sebab itu, kenapa dalam hadis ini dinyatakan katanya dahulu orang-orang Kristen atau orang-orang Ahlul Kitab, bila mana Nabi mereka meninggal dunia atau orang soleh daripada kalangan mereka meninggal dunia, maka dibuat satu timsal, yakni satu macam patung, sebiji macam mana rupa mereka. Kita kalau pergi ke beberapa gereja di Italia, macam-macam gambar di situ ada. Dan itu adalah merupakan satu satu warisan yang sudah daripada dahulu lagi. Awalnya mereka ketika membuat gambar-gambar itu, lukisan-lukisan itu atau patung-patung itu hanya sebagai ingatan sahaja kepada pengikutnya tentang bagaimana orang itu begitu hebat ibadahnya, ilmunya, waraknya dan seterusnya. Tapi generasi demi generasi berlalu, berubah sikap daripada awalnya hanya untuk mengingati ini simbol kepada orang yang baik dan orang yang soleh, ternyata diubah menjadi tempat untuk menyembah kepada mereka bersama dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Di sini berlaku tergelincir membesarkan bersama dengan Allah makhluk yang lain. Kita kalau melihat di dalam Al-Quran Al-Karim, dalam kisah Ashabul Kahfi, ketika dikenal pasti Ashabul Kahfi sudah sekian ratus tahun tidur dan bangkit, kemudian masyarakat yang ada di sekeliling sudah bertukar. Ketika Ashabul Kahfi hidup, masyarakat waktu itu adalah bukan Islam, bahkan yang berkuasa waktu itu adalah penyembah berhala. Ketika Allah bawa Ashabul Kahfi pergi ke gua dan tidur di situ beratus tahun, ketika bangkit keadaan masyarakat sudah berubah, bukan lagi dipimpin oleh ketua yang menyembah berhala atau pemimpin kepada menyembah berhala, justru sudah menyembah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yakni masyarakat sudah menjadi orang yang beriman kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dia punya bateri sudah tahu. Allah. Dalam Al-Quran Al-Karim Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman, وَكَذَلِكَ أَعْثَرْنَا عَلَيْهِمْ لِيَعْلَمُوا أَنَّ وَعْدَ اللَّهِ حَقٌّ وَأَنَّ السَّاعَةَ لَا رَيْبَ فِيهَا إِذْ يَتَنَازَعُونَ بَيْنَهُمْ أَمْرَهُمْ فَقَالُوا ابْنُوا عَلَيْهِمْ بُنْيَانًا رَبُّهُمْ أَعْلَمُ بِهِمْ قَالَ الَّذِينَ غَلَبُوا عَلَى أَمْرِهِمْ لَنَتَّخِذَنَّ عَلَيْهِمْ مَسْجِدًا. Ketika kami mendapati mereka, yakni Ashabul Kahfi, kami tunjukkan mereka Ashabul Kahfi, kami di sini Allah maksud tunjukkan Ashabul Kahfi liya'lamu, agar supaya penduduk negeri itu menyadari bahwasanya janji Allah adalah benar dan sesungguhnya hari kiamat pasti akan terjadi ketika mereka berselisih tentang hari kiamat. Penduduk zaman ketika Ashabul Kahfi dibangkitkan, masyarakat waktu itu berbincang tentang hari kiamat. Hari kiamat ini macam mana jasad ini boleh bangkit balik? Macam mana dan jasad boleh hidup lagi? Dibuktikan dengan apa? Dengan Ashabul Kahfi yang sudah 300 tahun lebih bertukar generasi demi generasi, badannya masih utuh dan mereka boleh bangkit. Kalau ini di dunia, apatah lagi di al-akhirah
kejadian itu menjadi jawaban kepada isu yang sedang berlaku di zaman itu tentang isu bagaimana jasad akan bangkit balik pada hari kiamat. Maka bangkitnya Ashabul Kahfi menjadi jawaban. Ketika mereka sedar Ashabul Kahfi kalau mereka hidup di zaman yang jauh berbeza dengan zaman mereka dahulu, maka mereka pun pada akhirnya memohon kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala untuk kembali kepada Allah agar supaya tidak menjadi fitnah kepada masyarakat waktu itu. Makanya dalam hal ini boleh meminta mati kepada Allah bila mana takut berlaku fitnah terhadap dirinya, sebagaimana doa Nabi sallallahu alaihi wasallam, Allahumma inni as'aluka fi'lal khairat wa tarkal munkarat wa hubbal masakin wa idza aradta biqaumin fitnatan faqbidni ghaira maftun. Ya Allah, aku mohon kepada Engkau perbuatan yang baik, yang diberi ilham untuk berbuat baik, meninggalkan perkara yang mungkar, dan cinta kepada orang miskin. Kalau Engkau berkehendak berlaku fitnah kepada mana-mana kaum, angkatlah nyawa aku, cabutlah nyawa aku dalam keadaan aku tidak tertimpa fitnah tadi. Fitnah di sini maksudnya fitnah menyentuh kepada akidah, kepada keimanan. Maka lebih baik mati dalam keadaan iman berbandingkan iman akan tercabar dengan keraguan-keraguan, dengan fitnah yang terjadi. Oleh sebab itu Nabi berdoa dan mengajarkan doa itu kepada kita. Kemudian waqal apa? Faqalu ibnu alaihim bunyanan. Ketika mereka sudah meninggal dunia, jom kita bangun di atas kubur mereka ini bunyanan, bangunan sebagai simbol kalau mereka ini adalah Ashabul Kahfi yang memperjuangkan agama, mengorbankan harta mereka, semuanya adalah untuk membela agama, orang yang lari dengan agama, sehingga bangunan itu menjadi simbol kepada satu perjuangan yang suci. Rabbuhum a'lamu bihim qala alladziina ghalabu 'ala amrihim la nattakhidanna 'alaihim masjidan. Ketika mereka bercadang untuk membuat satu bangunan, mereka orang-orang yang berkuasa mengatakan kita akan bangun masjid, bukan sembarang bangunan. Apa tujuannya? Untuk menjadikan simbol kepada bagaimana perjuangan mereka yang membela agama, membela at-tauhid dan juga membela kebenaran. Maka dengan demikian mereka yang berkuasa ingin membangun masjid untuk mereka. Dalam hal ini membangun masjid di di sekitar kubur. Dalam hadis yang disebutkan oleh Nabi SAW, la'anallahu, saya akan beberapa pandangan ulama saya akan sebutkan. Kata Imam Al-Baydawi menafsirkan hadis Nabi SAW, la'anallahu al-yahuda wal nasara ittakhadhu qubur anbiya'ihim masajida. Allah melaknat bangsa Yahudi dan Kristen yang menjadikan kubur-kubur nabi-nabi mereka sebagai masjid. Apa maksud menjadikan kubur nabi sebagai masjid? Maksudnya adalah salat kepada kubur itu, membesarkan kubur bersama dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ianya tidak termasuk daripada orang yang salat di masjid, yang masjid itu ada pekuburan tapi tidak dijadikan menghadap salat kepada kubur itu. Tidak ada unsur ta'zim bersama dengan Allah dengan penduduk kubur atau penghuni kubur itu. Yang berlaku kepada orang Yahudi dan Kristen membesarkan kubur bersama dengan Allah, menjadikan kubur tempat untuk menghadap dalam sholat bersama dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala, membersamakan dalam ta'zim bersama dengan Allah dengan makhluk yang lain adalah perkara yang dilarang di dalam agama. Kalau yang dimaksudkan itu adalah kubur yang ada di samping masjid ataupun di hadapan masjid ataupun di sekeliling masjid yang tidak ada kaitan langsung dengan masalah mengagungkan bersama dengan Allah makhluk yang lain, kita boleh melihat bagaimana Masjid An-Nabawi itu sendiri yang ada di tengah-tengah kubur, di tengah masjid itu adalah kubur Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Kalau dikatakan itu rumah Siti Aisyah, ya betul, kubur Nabi di mana Nabi dikebumikan asalnya adalah rumah Siti Aisyah.
Tapi rumah Nabi yang didiami oleh Siti Aisyah, Nabi di situ juga ada rumah-rumah yang lain yang didiami oleh Nabi dan istri Nabi selain daripada rumah atau bilik Siti Aisyah yang semuanya sudah menyatu dengan masjid. Itu sekarang Masjid Nabawi sekarang itu tampak yang dalam masjid, termasuk bekas-bekas rumah Nabi SAW dengan istri yang lain pun termasuk juga bahagian daripada masjid. Kalau bilik istri Nabi yang lain termasuk daripada masjid, tentunya adalah bilik istri Nabi Siti Aisyah pun juga termasuk daripada masjid. Dan kita pun ketika sholat di Masjid Nabawi menghadap kubur atau menghadap kepada Al-Qiblah, orang yang sholat di hadapan pintu Nabi, menghadap kubur Nabi atau menghadap kepada Al-Qiblah, walaupun membelakangi kepada makam Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan orang yang sholat di belakangnya sholat menghadap kepada kiblat juga walaupun berada di belakang kubur Nabi sallallahu alaihi wasallam, tidak ada unsur membesarkan kubur bersama dengan Allah Subhanahu wa taala. Yang maha besar adalah Allah Subhanahu wa taala. Imam Al-Baydawi mengatakan, "Lamma kanat al-yahud wan nasara", ketika Yahudi dan Kristen yasjuduna li quburihim, sujud kepada kubur-kubur mereka, ta'ziman, yakni sujud kepada siapa? Kepada kubur para nabi, ta'ziman, sebagai penghormatan, pengagungan kepada kubur. Wa yaj'alunaha qiblatan, dan menjadikannya kubur itu sebagai qiblah, yatawajjahuna fi shalah, menghadap kepada salat, wa nahwiha, dan seumpamanya, wattakhaduha awthanan, dan menjadikan kubur-kubur itu sebagai berhala yang disembah, la'anahum wa mana'al muslimina an mithli dhalik. Oleh sebab itu dilaknat oleh Allah, dan Nabi melarang kaum muslimin berbuat sebiji macam mana dibuat oleh kaum Yahudi dan Kristen. Apa yang dibuat oleh Yahudi Kristen terhadap nabi-nabi mereka? Dijadikan kuburnya tempat untuk sujud, menghadap kepada kubur itu, mengagungkan kubur bersama dengan Allah Subhanahu wa taala. Di sini letak kesilapan yang berlaku kepada bangsa Yahudi di dalam mengagungkan kepada kubur. Tapi tidak ada di sini satu larangan untuk di masjid ataupun di sekeliling masjid ada yang kubur tanpa ada menghadap kepada kubur pada salat. Cukup menjadi bukti adalah Masjid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Baik. Kemudian saya ceritakan bahwasanya mereka orang-orang Yahudi dan Kristen, bila mana ada nabi mereka yang meninggal dunia atau orang yang salah, dibuat patung atau gambar. Awalnya mereka buat itu mungkin dalam syariat waktu itu tak ada masalah. Allahu a'lam syariat macam itu buat patung apa hukumnya. Tapi masalahnya kepada patung atau gambar yang dibuat oleh mereka itu bila mana sudah generasi makin jauh. Pada generasi awal yang mendapati nabi itu, mendapati orang saleh, tak ada yang sembah kepada patung itu ataupun kepada gambar itu, sebab mereka sadar ini adalah patung simbol kepada orang yang saleh. Tapi generasi setelahnya yang menjadikan patung itu sebagai ada unsur ketuhanan, ini baru berlaku muskil. Karena berlaku muskil di dalam membesarkan orang yang mulia di sisi Allah, dinilai sebagai sebagai sembahan, disitulah dilarang oleh Nabi SAW kepada kaum muslimin untuk melakukan yang demikian. Dan Nabi bersabda, la'anallahu al-yahuda wan nasara ittakhadhu qubur anbiya'ihim masajidan. Allah melaknat bangsa Yahudi dan Kristen menjadikan kubur-kubur nabi mereka sebagai masjid, maksudnya tempat sujud menghadap kepada kubur ataupun melakukan perkara yang melampaui batas terhadap kubur. Ini bukan bermakna larangan untuk orang menziarahi kubur, bukan juga bermakna larangan orang datang pergi ke kubur, disebabkan oleh kerana baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam juga meletakkan hak kepada orang yang sudah meninggal dunia ketika saat meninggal dunia untuk dimandikan, dikafankan, disolatkan dan dikebumikan. Hak juga orang yang meninggal dunia adalah diziarahi bila mana sudah meninggal dunia. Baginda Rasulullah bersabda, kuntu nahaitukum an ziyaratil qubur ala fazuruha. Dahulu saya larang kamu ziarah kubur,
sekarang ziarahlah kamu. Kenapa Nabi larang dahulu lalu diperbolehkan? Adakah hukum berubah daripada baginda Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam dalam menziarahi kubur? Bukan berubah, tetapi ini strategi di dalam berdakwah. Awalnya kaum musyrikin yang baru memeluk kepada agama Islam meyakini adanya unsur ketuhanan kepada makhluk, yaitu berhala. Mereka kaum musyrikin meyakini adanya unsur ketuhanan kepada makhluk, seperti yang diungkapkan oleh Allah dalam Al-Quran, "Ma na'buduhum illa liyuqarribuna ilallahi zulfa." Kami tidak menyembah mereka berhala-berhala kecuali supaya mereka berhala mendekatkan kami kepada Allah Subhanahu wa taala. Yakni mereka yakin Allah sebagai Tuhan. Orang-orang Arab jahiliyah meyakini akan adanya Tuhan. Jadi agama di zaman jahiliyah macam-macam. Ada yang sama sekali tak percaya kepada Tuhan. Yang mereka mengatakan wa ma yuhlikuna illa ad-dahr, yang membinasakan kami ini masa saja, la Tuhan wala apa. Ada pula yang meyakini bersama dengan Tuhan makhluk yang lain, yaitu mana'buduhum, kami tidak sembah mereka berhala kecuali berhala itu mendekatkan kami kepada Allah. Kalimat mana'buduhum, kami tak sembah mereka kecuali untuk mendekatkan diri. Maknanya mereka menyembahkan kepada berhala itu. Kalimatnya mana'buduhum illa, kami tak sembah kecuali mendekatkan diri kepada Allah. Maknanya mereka menyembah berhala untuk dekat kepada Allah. Berhalanya disembah. Ini namanya syirik. Unsur ini ada kepada kaum musyrikin, meletakkan unsur ketuhanan kepada yang bukan Tuhan, yakni unsur-unsur mistik yang ada kepada berhala tadi. Oleh karena mereka baru memeluk kepada agama Islam, maka Nabi melarang kepada mereka menziarahi kubur, khawatir mempunyai jiwa seperti dahulu meletakkan unsur ketuhanan kepada kubur untuk disembah bersama dengan Allah Subhanahu wa taala. Maka dilarang oleh Nabi sebagai saddud dzari'ah. Saddud dzari'ah menutup perkara buruk terjadi. Bukankah yang terjadi kepada kaum Yahudi dan Kristen ketika buat gambar itu Nabi ataupun gambar orang-orang yang saleh ataupun patung yang dibuat umpamanya, awalnya mereka meyakini itu gambar, itu adalah patung, simbol kepada orang yang baik daripada kalangan para nabi ataupun para rasul. Tapi generasi setelahnya sembah kepada gambar tersebut ataupun kepada patung, meyakini adanya unsur ketuhanan kepada perkara kepada patung ataupun lukisan itu. Perkara itu terjadi disebabkan oleh karena adanya gambar-gambar yang dibuat. Maka untuk mengelak perkara itu terjadi, menyembah bersama dengan Allah selain Allah Subhanahu wa taala, maka dilarang oleh Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam untuk nahaitukum an ziyaratil kubur. Saya dahulu larang kamu menziarahi kubur, ala fazuruha. Tapi sekarang kamu dah mantap iman, dah mengerti tentang mana syirik mana bukan syirik, sudah kuat, fazuruha, berziarahlah kamu ke kubur. Siti Aisyah bertanya kepada Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, ya Rasulullah, apa patut saya baca kalau saya ziarah kubur? Apa patut saya ucap kalau saya ziarah kubur atau pergi ke kubur? Dalam hal ini yang bertanya siapa? Siti Aisyah. Siti Aisyah laki atau perempuan? Perempuan. Tanyanya apa? Kalau pergi ziarah kubur, apa patut saya baca? Maknanya perempuan pun pergi juga ziarah kubur. Memang adabnya perlu dijaga. Jangan pergi ziarah kubur macam pergi ke duri. Pergi ziarah kubur tidak bercampur laki-laki dengan perempuan. Itu adab memang perlu untuk dijaga. Tapi di sini soalan adalah boleh atau tidak perempuan berziarah kubur? Kalau dijaga adab dan sopan santunnya, boleh untuk berziarah. Seperti mana Siti Aisyah mengatakan, kalau Rasulullah masih hidup di zaman sekarang, yang di zaman Siti Aisyah, maka Rasulullah akan halang perempuan pergi ke masjid. Artinya Nabi pernah bersabda, kamu jangan halang perempuan pergi ke masjid. Kata Siti Aisyah, kalau Nabi hidup zaman sekarang, Nabi pasti larang.
Kenapa? Sebab zaman Siti Aisyah orang pergi ke masjid tak sama dengan di zaman Nabi ketika perempuan pergi ke masjid dengan sopan santunnya, dengan adabnya. Di zaman Siti Aisyah waktu itu sudah banyak menyalahi adab. Jadi Siti Aisyah mengatakan kalau Nabi hidup akan larang, bukan karena larangan pergi ke masjid itu tak boleh bagi perempuan, tapi karena pelanggaran yang terjadi kepada perempuan ketika pergi ke masjid. Itu yang maksud Siti Aisyah, kalau Nabi hidup pasti akan larang. Sama juga dengan menziarahi kubur, asalnya adalah diperbolehkan. Bila mana berlaku ke perkara-perkara yang salah, maka yang salah itu tetap salah, bukan ziarah kuburnya yang salah. Kata Siti Aisyah, ya Rasulullah, apa patut saya baca kalau saya pergi ke kubur? Kata baginda Rasulullah, ucapkan kepada mereka, Assalamualaikum dara qaumin mu'minin wa inna insyaallah bikum lahiqun antum salafuna wa nahnu bil athar yaghfirullahu lana wa lakum. Dalam riwayat yang lain, nas'alullah lana wa lakum wal afiyah al-afiyah. Dalam riwayat yang lain, antum mustaqdimuna wa nahnu mustakhirun. Kamu yang mendahului kami, tak lama lagi kami akan menyusul kepada kamu. Bercakap dengan siapa Nabi SAW ketika menziarahi kubur? Assalamualaikum, salam sejahtera untuk kamu. Kamu itu siapa kamu? Orang kubur lah. Orang kubur, orang hidup. Hah? Oh, tak ada orang hidup di sana, kalau kubur orang mati semua. Ya, orang yang dalam kubur itu yang kita salam sama mereka, mendoakan agar supaya Allah memberikan keselamatan kepada mereka. Kamu yang mendahului kami, kami akan menyusul kepada kamu. Yani adab diajar oleh Nabi ketika menziarahi kubur. Hal-hal yang dilarang, tak boleh duduk di atas kubur, larangan daripada Nabi SAW. Kemudian larangan untuk orang pakai selipar, itu pun juga daripada Nabi SAW. Terlepas larangan itu makruh atau haram, pembahasannya panjang lebar. Falhasil adanya adab yang ditetapkan oleh Nabi ketika orang berziarah pergi ke kubur. Fahim tuh. Kalau satu hari kata Siti Aisyah, Imam Tabrani meriwayatkan, pada malam nisfu Sya'ban, pada malam nisfu Sya'ban, kata Siti Aisyah, Rasulullah bersama dengan saya. Dan tiba giliran Nabi di rumah Siti Aisyah. Diletakkan seliparnya di hadapan katil Nabi. Kemudian Nabi balik. Dah mula agak lewat, Nabi bangkit perlahan-lahan. Siti Aisyah belum tidur waktu itu, hanya pejam mata. Pejam mata atau mungkin gelap. Yang penting Nabi tidak sedar kalau Siti Aisyah belum tidur. Nabi turun perlahan-lahan. Siti Aisyah curiga. Nah, kemana? Jangan-jangan pergi ke rumah sebelah. Dan itu pun juga yang dirisaukan oleh Siti Aisyah. Ini bukan tuduhan, tapi memang itu yang dirisaukan oleh Siti Aisyah. Khawatir Nabi pergi ke rumah istri yang lain. Ketika Nabi keluar perlahan-lahan dan keluar daripada rumah, Siti Aisyah keluar juga, diikut pergi kemana? Ternyata didapati Rasulullah keluar daripada rumahnya menuju ke Baqi, tanah pekuburan Baqi. Kata Siti Aisyah, aku nampak Nabi mengangkat tangan dan berdoa lama. Tak ada orang kata waktu itu sembah kubur. Zaman kita sekarang aja ada orang kata sembah kubur kalau pergi kubur. Fenomena orang sembah kubur, kalaupun ada, menjadi satu hujah kepada golongan tertentu agar supaya memomokkan orang lain tak boleh ziarah kubur. Dengan apa? Dia buat contoh orang pergi sembah kubur. Setiap orang pergi kubur sembah kubur kan? Kalau itu Nabi buat apa pergi malam-malam itu kubur? Berdiri lama pula di situ, angkat tangan berdoa kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Diikuti oleh Siti Aisyah sehingga Nabi ketika berdoa cukup lama, maka Siti Aisyah menghampiri kepada baginda Rasulullah, terdengar suara daripada belakang. Nabi tak perasan ada orang ikut. Ketika dengar suara, Nabi menoleh ke belakang, nampak ada satu pergerakan. Maka ketika Siti Aisyah sedar kalau Nabi menoleh ke belakang, walaupun tak perasan karena gelap, maka Siti Aisyah patah balik, diikuti oleh Nabi. Siti Aisyah bagi laju dia punya langkah, Nabi pun bagi laju dia punya langkah. Sampai masuk dalam rumah, Siti Aisyah letak balik badannya di tempat pembaringannya dalam keadaan, ya ini pergerakan tubuh itu
Nabi boleh camlah kalau tadi orang yang dikejar itu adalah Siti Aisyah. Kata baginda Rasulullah, wahai Aisyah, apa kamu buat? Adakah kamu risau aku pergi ke istri yang lain kan? Dan berkhianat kepada engkau? Aku tidak akan berbuat yang sedemikian, kata baginda Rasulullah. Nah, tunjuk itu adalah hak Siti Aisyah pada hari itu. Tak boleh orang, ini bagi orang yang ada lebih daripada satu istri, kena adil lah. Nabi waktu itu sudah giliran Siti Aisyah, Nabi berkata, adakah engkau menyangka aku akan pergi tempat lain sehingga mengambil hak engkau untuk aku beri kepada orang lain? Itu tak akan terjadi kepada aku. Maknanya adil karena mesti ditunjukkan oleh seorang suami. Maka kata baginda Rasulullah, aku tadi sebentar tadi ketika tidur, Jibril datang kepada aku dan beritahu supaya aku keluar. Aku tidak ingin mengganggu keselesaan tidurmu. Niatnya baik atau tak baik Nabi SAW? Baik. Tapi biasa dalam kehidupan ini prasangka berbagai macam akan bermain kepada seseorang. Tapi di sini kita belajar bagaimana untuk lebih kita mempunyai positif dalam berprasangka. Jibril datang kepada aku dan memerintahkan kepada aku untuk keluar dan menziarahi Baqi, memberitahukan kepada aku malam ini adalah malam nisfu Sya'ban. Allah Subhanahu wa taala akan mengampunkan pada malam hari ini dosa orang-orang yang beriman kepada Allah, walaupun sebanyak dosanya jumlah bilangan bulu kambing milik Bani Kalb. Yani ada satu kabilah yang dikenali dengan mempunyai banyak kambing. Sejumlah bilangan dosa bulu kambing yang ada itu akan diampunkan. Simbol kalau Allah akan mengampunkan banyak dosa pada malam nisfu Sya'ban. Sudah pergi ziarah kubur, berdiri lama di situ. Ada orang kata di Kurusma kubur kan? Orang salah sembah kubur ya salah, tapi jangan salahkan ziarah kubur. Fahim dong? Kalau baginda Rasulullah melihat kepada seorang perempuan menangisi anaknya yang meninggal dunia masih kecil, menangis di sebelah kuburnya. Kata baginda Rasulullah mengatakan, wahai hamba Allah, sabarlah kamu dan mintalah ganjaran daripada Allah. yakni ridhalah dengan musibah yang menimpa kamu dan mintalah ganjaran daripada Allah. Kata perempuan itu, kamu tidak tahu apa yang saya rasa. Pergi saja kamu. Perempuan itu tak tahu kalau yang tegur adalah Nabi SAW. Nabi tak larang perempuan itu menziarahi kubur anaknya. Yang dilarang oleh Nabi sikapnya menangisi yang melampaui batas. Itu yang dilarang oleh Nabi. Dan dalam hal ini menziarahi kubur adalah sunnah daripada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Diajarkan oleh Nabi cara masuk ke kuburan dengan membaca doa yang berbagai macam riwayat yang diajarkan oleh Nabi sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam, baik itu laki-laki atau perempuan, dengan adab yang perlu dijaga di dalam syarak. Apa saja yang berlaku daripada kekeliruan yang bercanggah dengan syarak. Yang salah adalah perkara yang melanggar, tapi bukan ziarah kubur. Faham dong? La ilaha illallah. Kita sekarang hadis yang diriwayatkan oleh Ummu Habibah dan Ummu Salamah menceritakan tentang dia melihat adanya di Habasyah ada itu Allahumma shalli ala Muhammad, gereja yang di situ ada lukisan-lukisan atau gambar-gambar. Kata baginda Rasulullah mengatakan, ya dahulu mereka kalau ada orang soleh meninggal dunia, banau ala qabrihi masjidan, membangun di atas kuburnya masjid. Kita melihat bangunan di atas kubur ada macam-macam ya. Kalau masjid saya sudah uraikan sebentar tadi, maksudnya larangan membangun di atas kubur masjid bila mana ianya ditujukan membesarkan melampaui batas kepada kubur, membesarkan bersama dengan Allah Subhanahu wa taala. Di sini adalah perkara yang
dilarang karena tidak ada yang lebih besar daripada Allah Subhanahu wa ta'ala. Adapun masjid yang di sekelilingnya ada kubur dan tidak menghadap kepada kubur, tetap salat itu di situ adalah tidak ada masalah, cukup menjadi bukti masjid Nabi sallallahu alaihi wasallam. Orang tetap menghadap kepada al-qiblah, membesarkan Allah Subhanahu wa ta'ala di dalam salat dan tidak membesarkan sesiapapun bersama dengan Allah dalam sembahan. Tapi membesarkan hal-hal yang dibesarkan oleh Allah itu satu perintah. Membesarkan sesuatu yang diperintahkan oleh Allah itu dibesarkan. Allah perintahkan, ya, bukankah kita diperintahkan untuk membesarkan manasik haji? Tawafnya, sa'inya, minanya, Musdalifahnya, Arafahnya. Setelah itu semua dilakukan, Allah berfirman, "Wa man yu'azzim sya'airallah fa innaha min taqwal qulub." Barang siapa yang mengagungkan syiar-syiar Allah, mengagungkan syiar-syiar Allah, maka itu hakikat ketakwaan di dalam hati. Mengagungkan syiar Allah, siapa yang suruh? Allah Subhanahu wa ta'ala. Bukan di sini menyekutukan Allah bersama dengan syiar Allah. Tak, mengagungkan syiar Allah, mengagungkan Allah Subhanahu wa ta'ala. Berbeza mengagungkan orang bersama dengan Allah dengan mengagungkan seseorang yang diagungkan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala sebagai tanda kebesaran Allah. Kalau membersamakan dalam keagungan, ini syirik. Tapi membesarkan yang dibesarkan oleh Allah itu hakikat tauhid yang Allah suruh kita membesarkan orang yang diperintahkan untuk kita membesarkan. Kita diperintahkan untuk membesarkan Sa'i, Mina, Musdalifah, itu tempat. Fahim tuh. Maqam Ibrahim kan batu, karena ia ada bahagia daripada syiar yang diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Membesarkan kesemua itu adalah hakikatnya membesarkan Allah dan tidak membesarkan sesuatu bersama dengan Allah Subhanahu wa ta'ala. Paham? Bezanya halus sedikit. Di situ banyak orang terkeliru sehingga menyamakan membesarkan selain Allah bersama dengan Allah sehingga jadi syirik. Faham dong? Ayo. Kemudian apa kita bahas tadi? Membangun di atas kubur. Al-fuqaha memberikan penjelasan tentang kubur yang ada bangunan di situ. Terkadang daripada ada bangunan, ada kadang yang bentuk semen atau dalam bentuk berbagai macam bangunan yang sedia ada. Al-fuqaha memberikan ulasan tentang bangunan di atas kubur kepada dua kategori. Ya, yang pertama kategori tanah wakaf. Yang kedua kategori bukan tanah wakaf. Membangun di atas kubur mempunyai berbagai macam motif. Kalau motifnya adalah membesarkan bersama dengan Allah selain daripada Allah termasuk kubur, di sini adalah perkara yang dilarang sebab menyekutukan Allah bersama dengan selain Allah Subhanahu wa ta'ala. Tetapi membangun di atas kubur sesuatu yang tidak ditujukan membesarkan bersama dengan Allah selain Allah Subhanahu wa ta'ala. Tapi salah satu motifnya, sebabnya adalah supaya kubur itu tidak digali. Mungkin tanahnya tanah lembut, kalau hujan mungkin masuk ke dalam, jadi letakkan sesuatu yang untuk mengelak daripada terbongkarnya jasad itu daripada kuburnya. Maka dalam hal ini motifnya bukan membesarkan kubur, yakni ada lebih daripada satu sebab bila mana ada bangunan pada kubur tersebut. Hanya yang menjadi permasalahan adalah adakah tanahnya tanah wakaf atau bukan. Kalau tanah wakaf, haram membangun bangunan yang lebih daripada batasan kubur itu sendiri, karena mengambil tanah yang menjadi hak orang yang boleh dikuburkan di situ. Namanya tanah wakaf. Semua orang berhak selagi diwakafkan untuk kubur siapa saja meninggal dunia, maka dia berhak untuk dikuburkan di mana saja selagi masih ada ruang. Bila mana tanahnya bukan tanah wakaf, tanah dia punya, maka dalam hal ini hukumnya adalah makruh. Disebabkan pembaziran ini bila mana motifnya bukan untuk menjaga keselamatan jasad itu sendiri, maka hukumnya adalah
makruh. Demikian al-fuqaha menjelaskan di dalam maksud larangan membangun kubur, membangun di atas kuburan sesuatu, larangannya adalah makruh bila mana di tanah persendirian, dan akan menjadi haram bila mana di tanah wakaf, bila mana mengambil space yang boleh dimanfaatkan oleh orang lain. Wasawwaru fihi tilka suwar wa ulaika syarrul khalqi indallah, jam 11 indallah yaumil qiyamah. Nah, hadis yang kedua adalah berbicara tentang, saya bahas secara ringkas hadis yang kedua, yaitu tentang kedatangan baginda Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam ke kota Madinah. Sebelum datang kota Madinah, Nabi singgah di Quba di tempat Banu Amr ibn Auf. Setelah 14 hari di situ, barulah Nabi masuk ke kota Madinah, dan di situ baginda Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam ketika ontanya direbut oleh kaum Ansar untuk Nabi singgah di rumah mereka, Nabi bersabda, "Da'uha fa innaha ma'murah." Tinggalkan, biarkan onta ini, dia dapat perintah di mana dia akan duduk. Ketika onta itu berkeliling atau jalan masuk ke kota Madinah dan duduk di sebuah tempat, di sebuah kebun yang dimiliki oleh dua anak yatim yang dibela oleh As'ad ibn Zurarah. Maka baginda Rasulullah bertanya, "Ini milik siapa ini?" Maka diberitahukan milik dua anak yatim yang dibela oleh As'ad ibn Zurarah. Maka Nabi datang ke As'ad bin Zurarah dan juga berjumpa dengan dua anak yatim itu, dan Nabi meminta agar supaya mereka berdua menjual tanah itu kepada Nabi untuk membangun masjid. Maka anak yatim itu mengatakan, "Saya hebahkan tanah itu kepada engkau wahai Rasulullah." Tetapi Nabi menolak, bukan beli juga. Nabi tidak mau menerima hebah, bukan tidak suka menerima hadiah, tidak. Tetapi oleh kerana tuan empunya tanah itu adalah anak yatim, dan dia berada dalam keadaan dhaif, perlu kepada harta untuk memenuhi keperluan kehidupannya di masa kanak-kanak untuk dipergunakan sampai dia dewasa, maka baginda Rasulullah enggan untuk menerima karena kasihan kepada kedua anak yatim itu, maka Nabi membelinya. Dan di sini perlunya seorang juga membaca keadaan. Bila mana orang yang nak jual itu orang yang susah, kalau diambil pun juga dia makin susah, maka dalam hal ini kena ambil mengambil kira keadaan orang itu. Kalaupun nanti dia akan hebahkan bagi duit sebagai satu penghargaan ataupun satu hati dan seumpamanya, agar supaya orang itu yang mengorbankan tanahnya tidak menjadi susah dan tidak menjadi miskin. Baginda Rasulullah SAW menolak hebahan itu karena untuk kepentingan dua anak yatim yang susah, dengan Nabi membelinya, dan juga agar supaya Nabi punya saham pada saham akhirat, yaitu membangun masjid. Fahimtum? Itu tanah yang dibeli oleh Nabi SAW, ada pokok korma dan juga ada kubur kaum musyrikin. Pokok korma ditebang dan dijadikan tiang-tiang masjid di hadapan dan sebelah kanan dan juga kiri masjid Nabi SAW. Ada pun kubur kaum musyrikin digali oleh baginda Rasulullah dan juga kaum muslimin. Dan setelah digali semua, barulah Nabi bersama dengan kaum muslimin membina masjid sambil membawa slogan Allahumma la khaira illa khairul akhirah faghfiril ansar wal muhajirah. Ya Allah, tiada kebaikan kecuali kebaikan di negeri akhirat, dan ampunkanlah dosa orang-orang ansar dan golongan orang-orang al-muhajirin. Kalimat itu menjadi semangat, mungkin kalau bahasa sekarang semangat patriotik, kalau orang dengan lagu-lagu yang membangkitkan semangat. Baginda Rasulullah ketika bangun Ka'bah, bangun masjid dengan kalimat Allahumma la aish illa aishul akhirah farhamil ansar al muhajirah. Dalam riwayat yang lain, Allahumma la khaira illa khairul akhirah faghfiril ansar wal muhajirah. Diulang-ulang sambil mengangkat batu dan membangun masjid Nabi SAW. Fasyahid di sini adalah kubur kaum musyrikin digali oleh baginda Rasulullah SAW, dan ini tidak menyalahi kepada hukum. Sebabnya adalah perbezaan adalah perkara yang saya sebutkan tadi, 4 yang orang boleh gali kubur adalah bila mana kubur kaum muslimin, maka boleh digali dengan 4 sebab tadi. Adapun selain daripada kaum muslimin, kalaupun digali ditempatkan tempat yang lain untuk dijadikan tempat itu adalah tempat peribadatan, adalah diperbolehkan untuk menggalinya, disebabkan ada perbezaan antara kubur orang Islam dengan kubur orang bukan
Islam. Maka digali oleh Nabi SAW, tapi bukan terus dicampakkan, tidak, adalah dipindahkan ke tempat yang lain. Dan bekas tapak kubur, walaupun bekas tapak kubur kaum musyrikin waktu itu dibangun oleh Nabi SAW masjid, dan ini tiada percanggahan di dalam menjadikan tapak bekas kubur sebagai masjid, karena tujuannya adalah bukan untuk membesarkan kubur, tetapi untuk beribadah, membesarkan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah Ta'ala a'lam bishawab. Dalam perjalanannya baginda Rasulullah ditemani oleh Sayyidina Abu Bakar Siddiq dalam ini. Ka'anni anzuru ila Nabi, seakan-akan saya melihat kepada Nabi di atas ontanya, dan Sayyidina Abu Bakar berada di belakang Nabi SAW. Waktu itu daripada jauh, kaum muslimin sedang menunggu kedatangan Rasulullah. Sebahagian daripada mereka tak perasan yang mana satu Nabi, yang mana satu orang yang menemani Nabi. Ketika kaum muslimin masih mencari-cari yang mana satu Nabi, yang mana satu bukan, Sayyidina Abu Bakar faham dengan keadaan, maka dia ambil kain dan dia tutup kepala Nabi dengan kain, dinaungi dengan kain yang digunakan, yang diletakkan di atas kepala sebagai menaungilah supaya tak panas Nabi SAW. Dan ini adalah sebagai satu isyarat dari Sayyidina Abu Bakar kepada orang yang ingin tahu yang mana satu Nabi. Nah ini, aku khidmat kepada dia, ditunjukkan melalui perbuatan. Di situ mereka sadar kalau Nabi yang mana satu Nabi adalah orang yang dinaungi dengan kain Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu wa arda. Allah pukul 11. Saya tak dapat explain panjang hadis yang kedua, tapi intinya di sini adalah Nabi SAW menggali kubur kaum musyrikin, dan ini diperbolehkan karena berbeza dengan kubur kaum muslimin yang diperbolehkan digali dengan 4 sebab yang saya sebutkan tadi. Dan Nabi SAW salat walaupun di marabidul ghanam. Marabidul ghanam maksudnya adalah tempat untuk letak binatang ternak atau kambing secara khasnya. Nabi membolehkan sholat di tempat pengembalaan atau masjidan lillah. Barang siapa orang yang membina masjid karena Allah, walau kamifhasi qadha, walaupun hanya sebesar sumbangannya itu, walaupun hanya sebesar burung, ada burung namanya burung qadha, maka Allah akan membangunkan untuknya rumah di surga. Kemudian Nabi membeli tanah milik 2 anak yatim tersebut untuk dibina masjid. Yani Nabi beli dan Nabi wakafkan. Ini anjuran untuk kita mewakafkan, membina rumah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lalu hukum menggali kubur kaum musyrikin adalah diperbolehkan sebagaimana saya jelaskan tadi, dan hukum memotong pokok korma dan dijadikan kayu pokok korma itu sebagai masjid pun itu adalah masjid cara pembinaan pertama kepada Masjid Nabi SAW. Dan terakhir adalah boleh kita berrajaz. Rajaz itu qasidah atau syair yang dibaca bersama-sama untuk membangkitkan semangat di dalam bekerja yang baik. Dan juga terakhir adalah pentingnya untuk punya sifat gotong royong di dalam membina rumah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wallahu ta'ala a'lam bishawab. Allah, banyak soalan ini. Satu, dua, tiga, 4, 5, 6, 7, 8, 9 kertas. Satu kertas ada 3 soalan. Saya mau jawab, tak jawab. Pukul 11 sekarang ini. Insya Allah kertasnya mohon siapa nanti Tuan Imam ingatkan minggu hadapan, insya Allah saya akan jawab sebelum kelas bulan. Tuan Imam tolong ingatkan sama saya minggu depan, insya Allah. Mohon maaf malam ini tak dapat jawab sebab masih ada pukul 11. Minggu depan Tuan Imam kasih ingat insya Allah untuk menjawab soalan. Allahumma hdina bihudak waj'alna mimman yusari'u fi ridhak wa la tuwallina waliyan siwak wa la taj'alna mimman khalafa amraka wa 'asaka.
اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل. اللهم إنا نعوذ بك من علم لا ينفع، من قلب لا يخشع، من نفس لا تشبع، ومن دعوة لا يستجاب لها. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا واسعا وعملا متقبلا. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم يا من وفق أهل الخير للخير وأعنهم عليه، وفقنا للخير وأعنا عليه. اللهم لا تحرمنا خير ما عندك لشر ما عندنا. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وسلم. الحمد لله رب العالمين. Terima kasih diucapkan kepada Habib Ali Zainal Abidin bin Abdul Karim Hamid di atas perbahasan kitab Mukhtasar Sahih Bukhari, dan juga semoga Allah Subhanahu wa taala memberikan kepada kita kefahaman dengan apa yang telah disampaikan oleh Habib Ali Zainal Abidin. Insyaallah anda sama-sama kita doa kepada Allah Subhanahu wa taala, moga-moga Allah Subhanahu wa taala memberikan kepada Al-Habib kesihatan yang baik, umur, masa dan rezeki yang barakah. Moga-moga diangkat darjat beliau di sisi Allah Subhanahu wa taala, dijadikan beliau sebagai wasilah ilmu yang bermanfaat buat kita semua, dipermudahkan urusan dakwah beliau, ditambahkan lagi ilmu beliau agar dapat memimpin kita pada masa-masa yang akan datang insya-Allah. Amin amin Allahumma amin. Sehingga kita berjumpa lagi pada minggu hadapan untuk maklumat lanjut berkenaan dengan jadual kuliah surah Putra Al-Amin. InsyaAllah boleh tuan-tuan dan puan-puan dapatkan di papan kenyataan di kiri dan kanan surau Putra Al-Amin insyaAllah. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.